Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 20, һарын литэ 29, дабаа, хара нохой үдэр юһэ улаан мэнгэдэй түмэр дуу һудалтай. Энэ үдэр тангариг абахада ба тушаахада, дайсаниие дарахада, омогоруулхада, ямар нэгэ юумэ гоёоходо, гоёолто зүүхэдэ, эм хэхэдэ, операцида, уһанда хабаатай ажалда, үхибүү үргэжэ абахада, найр наадахада, найр нааданда, хөлсөө баталхада, гэрлэлгэдэ, шэнэ хубсаһа оёходо, шэнэ тушаалда ороходо, дасанай дуган барихада, гэр барижа бариха ажалда, соёлой ажалда һайн. Үхибүүтэй болоходо, басага хадамда үгэхэдэ, агнуурида, үгытэй ядуу байдал усадха ёһололнуудые хэхэдэ, ямар нэгэн асуудал шиидхэхэ тухай зальбархада, газар малтамануудые уурхайда хүдэлхэдэ, баялигые жаса һанда суглуулхада, сэрэгые тулалдаанда хүдэлхэдэ, хубараг лама болоходо, мори урилдаан хабаадахада, суглаануудые хулгайда, гэр бариха ажалда муу. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бэеын хэлээр һайн ажаһуухатнай болтогой, баяртай.